Governu kontinua fó prioridade ba dezenvolvimentu rekursu umanu iha planu estratéjiku dezenvolvimentu ba médiu prazu. Iha reuniaun interministeriál tersa semana ne'e, governu kontinua diskute planu estratéjiku dezenvolvimentu ba médiu prazu iha pilár dezenvolvimentu sosiál, ne'ebé mak lidera husi Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, no Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino. Nune'e iha diskusaun ba pilár dezenvolvimentu sosiál, governu sei fó prioridade ba dezenvolvimentu rekursu umanu, liuliu iha setór edukasaun, saúde, protesaun sosiál no inkluzaun, no mós iha área importante sira seluk tan. Pilár kapitál sosiál ne'e ba iha tinan 5 mai. I husi aspetu lubuk ida ne'ebé maka ita presiza tau matan ne'ebá, katak ida maka ita nafatin kaer metin ita-nia prinsípiu katak povu ou ema mak sai sentru ba dezenvolvimentu. Dezenvolvimentu ne'e ba ema, i ema mak sai autór ba dezenvolvimentu rasik. Entaun, ita tenke hasa'e kualidade ema ne'e. Kualidade tenke di'ak. Tanba ne'e aspetu rua mak haree kualidade. Ida edukasaun, ida saúde. Tanba hahán ne'e di'ak, nutrisaun di'ak, maka bele forma ema ne'ebé ke matenek, ema ne'ebé kualidade. I fó kontinuidade ba karakter ne'ebé ke di'ak, para bele sai útil ba nasaun, ba Estadu. Entaun, iha pilár haat maka importante, ida maka oinsá maka ita bele hadi'a di'ak liután kualidade iha aprendizajen. Aleinde ne'e, governu mós kontinua diskute kona-ba planu estratéjiku dezenvolvimentu ba médiu prazu iha pilár dezenvolvimentu ekonómiku, ne'ebé mak sei foka ba área importante sira hanesan diversifikasaun ekonomia no setór produtivu, infraestrutura ekonomia no konektividade, dezenvolvimentu setór privadu no investimentu no mós área sira seluk tan. Adérito Ximenes, GMN.